Room nangkok apethe people ladak ni, arni dopik ladak Nagaland pen ladak. Jasemet choro parpiklo, Terangpi. To, patumi ladak ilitum Karbi akorte atum. Ladak alanglitum methang alongri longpat pu kachinghon ajoine pensi alanglitum nanghumri bom vangbom ahut along. Idon ahem dak Karbi Anglong along nangkedo a-Naga atum abang ilitum akorte atum aphan jasemet pen areng hu kepasodun. Laso alam arjulonglo. Lasi tovi an pedap an abang ke alam athe-olo, je Karbi le areng kesolo pulote neli ta neli reng sodun dak asonsi neli chematha. Laso ajoksi pini dak song do-an chikupisi asong kaprek kaprek asong pen chingrumsi itum Karbi si areng solo. Ne ta ne reng sodunlo pu kachematha dokok ajoine si nelitum dak an nanghumri nangkok. Lapen ladak areng keso ke nelitum mentune ta compromise un-e. Ako nang compromise alongle lapen ladak nangkedovek atum abang ke nelitum akeng aber hidun nai abang ke. Nelitum akeng aber hidun nai, nelitum kopima kethan la kroivek nangji. Kroikre pulo tangte dak pen masi padolongle. Lapen patumi komat ma ladak areng kepasodun a-Naga atum abang aphan ke aron pen dak Karbi Anglong mate Assam along aron ateng pen ingsaipon nangji. So dak pen ingsaipon nangji. Aron pen semarpon nangji. Alangtum areng kepaso ke ladak ke aron masi klangkle. Lapen laso aron jongsi nangklembom lang pulo tangte nelitum ke non arni angsam tame penap pen sitame NL agari jongsi kevanglo pulo tangte me tame kekailo, kepakhanglo, areng tame kepaso la-an step iding nelitum ke. Lasi dak aron pen prapjin nai, law and order non dak si dolo, alangtum aron pen klempon nangpo, jongsi klemkle pulote Dillai pen chenglok, Silonijan pen chenglok, Bokajan pen Lahorijan anta erset pungsetji. Lapen nelitum ke pakhangvek nai te pakhangvekji. Phere ta pherere ya. Ar law ke secondary biko ke nelitum ke law ke secondary biji. Ereng le sui tame sodak ansi nelitum chingvai. Halatum ale pasodak aphi ansi chingvai. Law ke secondary. Lasi ladak kopima kepho situation ke aron pen dam nangpo. Jongsi alam pathebom lang pulo tangte NL agari an ke me ke-i ke lapo. Nelitum apor si langpo lake. Lapen nelitum aphi an chirure. Tangke nelitum dak asong do-an nelitum kachingvai abang ke lalo. Juntu hala areng kepasovek atum aphan abang ke prapjin pen arrest nangpo. Aron pen ingsaino latum aphan. Non amat ingsai nangji within 24 hours angbong pen latum aphan arrest ponvek nai. Arjulong nai. Jongsi arrest damde pulo tangte nelitum ke thana tame hon klung, dak tame hon sap pulo ke. Ako kenangsot do ta hem tame metuk chok ta lo, ingthin masi prekdak lo non ke. Komane areng keso, konane amuk ta hokpo, alam pangsamri ke ining masi dak hedi ho. Ladak ining masi chikhangsi un-e non ke. Me ke chok pulo ke le case pa register nang phere thai se bi mati. Methang alongle pinak mati di, phere se pherere ti. Nang aphere aphan neli ke dak hedi phere un-e biya. Lasi nelitum kipu jang ke lalo, nelitum lo charli asong do-an pen nelitum kateko abing pen ra chingvailo, jongsi alam pathebom lang pulo tangte nelitum ke patheji si ke-ong lang. Ako phere, pherere, ek inchi pherere. Bang ko-an atumi areng keso ke? Atumi jasemet areng keso abang ke nelitum karjulong ateng pen bang phli ne, bang phli ne areng keso, areng ahu sodunlo pu alam dam. Sopik. Karbi areng aphan lo bo. Sopiklo, areng sopik hangjanglo. Je pudam hospital pon nangsetsetlo alanglitum football ketur ason hedi, football ason hedi pinchongde. Inut chethangde, inut chethangde. Bang phokep, bang throkkep a-Naga atum si kebot pulo tangte. Sosedet si mati. Lasi nelitum alangtum aphan chinsolo, lapen Karbi arat ta amek kangprang donon vangnon. Nanglitum aphan nang invite po. Jongsi Karbi angthin jongsi do, Karbi aphan khei kachinghon jongsi do pulo tangte nanglitum nangbarnon. Facebook pen, konane online pen hala message nangpidunri, neli ke request lo, nanglitum aphan an la, ye, Facebook ke-use atum aphan an tam hala dak pen ke, nanglitum amuk lo la klemkledet lapu abang ke ningje non, nanglitum ning arlo kadokave te Karbi saidepo, halaso ning kethe pen le dak nang arjap non, dak vangnon, dak platform vangnon, dak kopi situation si do ma, hala abang ke bidi nangpidun non, lapen kachesong karjapji aphan ke chesik ding.